Kouma yer mo ti fini explik ou, apartir zordi le 14, se le koumansman dimwa kalandriye dravidien. Nou pou travay lor lapozitivite pou atenn alignman planeter. Nou alignman planeter, li deza pe al koumanse demin, e anmemtan, nou pou terminn alignman, se le 13 dan lanwit. Se sa, alignman planeter. Se pou sa ki dedi sa, li tom soley sa, dat pou dat, le 14. Right? Alor, nou pou koz de lapozitivite. Nou bizin sa enn mwa la, nou fini introdwir lapozitivite dan nou lavi. Boukou dimoun lecture lor lapozitivite, donn kour lor lapozitivite, bel parol lor lapozitivite, me pa fondamantal, pa pratik. Zis koz pozitivite, li pa enn rezon. Parey kouma ou trouv bann filozof, ou trouv ena bann dimoun ki, bann profeser, me zot inn aprann pou vinn teach bann zanfan, me zot pa inn aprann pou fer zanfan la met an pratik, parski zot mem zot pa an pratik. Zot mem zot negatif. Alor, kan nou koz lapozitivite, pa neseserman ou vinn enn lecturer. Pou ou, lapozitivite pou fer ou fer progre dan lavi, sikse dan lavi, pou atenn laperfeksion dan lavi. Si ou enn dimoun, ou panse pozitiv, ou pena dout, ou parol pozitiv, ou pena negatif, ou aksion pozitiv, ou pena laviolans. Me definitivman, sa vedir ou lapozitivite, ou lavi toulezour pozitiv, ou reveye lematin, ou pozitiv, pe inport ki'nn pase dan lanwit, me ou reveye avek pozitivite. Toultan pou dir, demin mo meyer, toulezour mo pou meyer demin. Mo pa negatif. Mo kone ki sirkonstans kouma li ete. Ena sirkonstans fasil e difisil. Pou mwa, se difisil, se enn lektir pou fer mwa pli arive, pou mo kapav konn mo kapasite, pou mo kapav vinn pozitiv. Alor, se pou sa ki mo dir ou, fondamantalman, ou bizin pozitiv. Kan ou pozitiv, ou res touzour pozitiv, ou dan enn bin pozitiv, ou enn kelkin ki ou metriz lapozitivite. Ou pa bizin ki dimoun ki vinn dir ou pozitiv. Si ou fer enn fason ki dimoun pou dir, si ou pe makiye pou dimoun trouv ou pozitiv. Parey kouma dimoun trouv ou zoli. Me ou krwar ou zoli, ou makiye pou paret zoli. Me si par kont ou pozitiv, ou gard ou koumsa mem, bann dimoun ki ena enn ley pozitiv, li pou trouv li. Ou pa bizin bizoute, ou pa bizin makiye, ou pozitiv. Me enn dimoun pozitiv, li pozitiv an panse, li pozitiv an parol, li pozitiv an aksion. Se lapozitivite, se tou. Tou dimoun fer gran, gran priyer, ou dimande apre ki zot karem kase, lamem li enn negatif, karem inn kase. Ti res karem pou fer lapriyer Bondie, pou ti res pir, pozitiv. Eski ou dimann mwa, eski sa dimoun la li pozitiv, ou li pe fer enn pratik ritiel, formalite dan so lavi, ki li pe atann kan li pou baskil dan lanegativite apre kan karem kase? Se kan ou pozitivite, ou res pozitiv. Zame ou pou baskil dan lanegativite. Ou lavi, ou gran priyer dan ou servo, ou inkarn sa rol pozitiv la, ki ou et pozitiv, pa enn rol, me ou et, ou metriz lapozitivite. Ou tel ki ete lapozitivite. E si ou dir lapozitivite, me ou pratik negatif, ou zanfan, ou bann kamarad pou dir, me tomem ti koz bel parol, me tomem negatif. Lanegativite, ou bizin lwin de li. Lanegativite, ou bizin pa kamarad ar li. Lanegativite, ou bizin elwagne. Pozitiv. Si ou ena enn lanvironnman negatif, elwagne ek sa lanvironnman negatif la. Pozitiv. Pa ekout ninport kel zistwar negatif, ki li ritiel, ki vinn anbet ou. Lapozitivite, se sa. Zordi mo premie introdiksion ki mo dir ou, Etre panse, parol, aksion pozitiv, res touzour pozitiv. Mersi.